Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah. Sekali lagi kita bertemu dalam membicarakan dan menafsirkan ayat daripada Suratul Mulk, iaitu ayat yang ke-24 yang bunyinya A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallazi dzara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsyarun. Qul, katakanlah, huwallazi dzara'akum, dialah yang menjadikan kamu berkembang biak. Dzara'akum fil ardi, di muka bumi, wa ilaihi tuhsyarun, dan kepadanya lah kamu kelak akan dikumpulkan. Ayat yang memberitahu kita tentang kejadian kita, kejadian manusia. Dialah, iaitu Allah lah, yang telah menciptakan kita dan meletakkan kita berkembang biak di muka bumi. Dengan kita ketahui tentang perkembangan manusia di muka bumi ini adalah bermula daripada Adam alaihissalam. Pada ayat hal ta'ala al-insani hinun minad dahri lam yakun syai'an mazkura. Akan datang kabaran-kabar manusia, dulunya dia tidaklah merupakan sesuatu yang disebut-sebut. Iaitu kejadian sebelum adanya Adam alaihissalam, tidak ada makhluk yang menyebut-nyebut tentang manusia ini. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj. Kami telah menciptakan manusia daripada mani yang bercampur. Jelas disebutkan oleh Allah Ta'ala, mani, kejadian manusia itu berasal daripada mani yang bercampur, iaitu di antara mani laki-laki dan mani perempuan. Yang mani laki-laki datang daripada tulang belakang dia, as-sulbi, dan tulang dada perempuan, at-tara'ib. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Hendaklah manusia itu melihat, memperhatikan daripada apakah dia diciptakan. Khuliqa min ma'in dafiq, diciptakan daripada air yang terpancar. Yakhruju, yang keluar, bainis sulbi wat tara'ib, di antara tulang belakang laki-laki, tulang sulbi laki-laki, wat tara'ib, dan tulang dada perempuan. Maka daripada kejadian itu, maka berkembang biaklah manusia. Disebutkan kemudian Allah Ta'ala sebutkan pada ayat terusnya, inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi. Kami cuba dia, faj'alnahu sami'an basira. Maka kami berikan kepadanya dua nikmat yang terbesar, itu sami', mendengar, basira, iaitu melihat, yang merupakan dua nikmat terbesar kepada manusia. Bayangkan kalau kita tidak diberikan nikmat mendengar, bolehkah kita bercakap dengan orang lain?
Dan bayangkan kalau kita tidak diberikan nikmat penglihatan, bolehkah kita melihat keindahan alam ini, keindahan manusia, ya, keindahan warna-warni dan berbagai lagi. Baik itu di antara nikmat terbesar ialah kita mendapat melihat dan juga kita dapat mendengar. Bagaimana ayat yang sebelum ini disebutkan tentang waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idah. Allah Ta'ala menciptakan bagi kamu as-sam'a, pendengaran, wal absar, penglihatan, wal af'idah, iaitu hati ataupun akal pemikiran yang dapat memikirkan tentang nikmat-nikmat Allah Ta'ala. Pada ayat ini disebutkan qul huwallazi dzara'akum, dialah yang telah mengembang biakkan kamu fil ardi, di muka bumi. Sebab kita kalau ikut sejarahnya, Nabi Allah Adam adalah diciptakan, diletakkan di syurga. Kemudian dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi Adam telah dihantar ke muka bumi untuk tempatnya yang sesuai, untuk dijadikan sebagai khalifah ataupun pemerintah ataupun orang yang akan memakmurkan muka bumi ini. Sebab itu diletakkan manusia ini dan dikembangbiakkan dia di muka bumi. Dia makan, ya, di bumi, dia minum di bumi, yang asalnya daripada bumi, air daripada bumi, kemudian pokok pohon-pohon, makanan, buah-buahan, dan juga semuanya adalah berasal daripada bumi, termasuk segala pandangan-pandangan dan segala gunung ganang, lautan dan sebagainya, semuanya berada di bumi yang sesuai untuk dipergunakan oleh manusia. Jadi pada ayat ini dia telah memperingatkan kita tentang kegunaan kita ataupun tempat kita dikembangbiakkan, disebutkan sebagai zara'akum, iaitu yang mengembangbiakkan fil ardi, di muka bumi ini, wa ilaihi tuhsyarun, dan kepadanya lah kamu semua akan dikumpulkan ataupun akan dikembalikan. Apa yang disebutkan oleh ayat-ayat yang lain, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan alam dalam surah Al-Mursalat, dia sebutkan, dia kata alam naj'alil arda kifata, tidakkah kami jadikan bumi ini tempat menampung, ahya'an, bagi yang hidup, ya, ahya'an wa amwata, bagi yang mati. Dia bermaksud yang hidup pun berada di atas muka bumi dan yang mati pun ada di muka bumi. Kalau kita sebutkan sebagai manusia, jadi manusia hidup di atas muka bumi dan yang mati diletakkan di bumi juga. Sebab kita disebutkan sebagai alam naj'al arda kifatan ahya'an wa amwata, dan daripada bumi inilah tempat ataupun di bumilah kita dapat melihat segala-galanya merupakan sesuatu yang bersesuaian dengan manusia ini. Dijadikan laki-laki dan perempuan kerana itulah dia merupakan satu perkara yang merupakan fitrah manusia. Dia hidup, dia tidak boleh berseorangan. Maka dengan sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala memperingatkan kita tentang siapakah yang menciptakan kita, siapakah yang menjadikan kita berkembang biak, dan itu merupakan naluri manusia. Dia suka kepada
dikatakan hubbus syahwati bin nisa kepada wanita, daripada wanita itu berkembang biaknya manusia, hubungan antara laki-laki dan perempuan. Daripada itu maka berkembang biaklah dia di muka bumi ini. Tetapi jangan lupa pada ayat yang seterusnya Allah Ta'ala menyebutkan bahawa wa ilaihin nusyur, iaitu kepadanya lah kamu akan dikembalikan ataupun kamu akan dikumpulkan. Selepas kita berada di muka bumi ini, sudah pasti kita akan mati, ya. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, bagaimana kamu boleh kufur kepada Allah ataupun kita tidak percaya pada Allah, wa kuntum amwata, sedangkan kamu dulu mati, kamu tidak ada. Fa ahyakum, maka dia telah menghidupkan kamu. Summa yumitukum, kemudian dia akan mematikan kamu. Jadi kita berada di muka bumi ini beberapa lama, ikut apa yang telah ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Bagaimana disebutkan oleh Rasulullah SAW, kita sebagai umat Muhammad ni, Nabi menyebutkan bahawa a'maru ummati baina sittin was sab'in, umur umatku di antara 60 ke 70 tahun saja. Kemudian kita akan meninggal, kita akan mati. Jadi dengan sebab itulah Allah Ta'ala peringatkan kita, fa'il wa ilaihi tusyarun, kepadanya kamu akan dikumpulkan. Jadi selepas kita meninggal, kita akan dihidupkan kembali. Kemudian ayat tadi, summa yumitukum summa yuhyikum kaifa takfuruna billah, bagaimana kamu boleh kufur kepada Allah ataupun tak percaya pada Allah, wa kuntum amwatan fa ahyakum, dulunya masa kamu mati, kemudian kamu dihidupkan. Summa yumitukum summa yuhyikum, kemudian kamu dimatikan, kemudian kamu dihidupkan kembali, akan dihidupkan kembali. Summa ilaihi turja'un, kemudian kepadanya lah kamu akan dikumpulkan ataupun akan dikembalikan. Kita akan berkumpul di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala di yaumul mahsyar nanti. Tidak ada kecuali, semua. Itu dikatakan tentang hari kiamat. Bagaimana Allah Ta'ala akan kumpulkan sejak daripada zaman Nabi Allah Adam AS, sejak manusia ini tinggal di muka bumi, kemudian mati, dimasukkan ke dalam bumi, kemudian semua sejak zaman Nabi Adam AS, tak tahu beramai dengan manusia, akan dikumpulkan di satu tempat pada yaumul mahsyar, tempat yang akan dikumpulkan manusia. Maka di sanalah akan datangnya perkara yang menakutkan, yang disebutkan sebagai yaumul hisab. Pada hari kita akan dihisab segala amalan-amalan kita. Pada hari manusia akan semuanya akan rasa gerun dan takut, termasuk nabi-nabi sendiri. Bagaimana sebenarnya disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentang ketakutan manusia pada hari itu. Wujuhun, antaranya pada ayat yang umpamanya wujuhun yauma idzin na'imah li sa'yiha radiyah, ada yang memperlihatkan wajahnya yang berseri-seri suka kerana usahanya di atas muka bumi itu sangat diridai. Dia melakukan amalan-amalan baik yang diridai Allah Ta'ala di muka bumi, maka dia akan memperoleh wajah yang berseri-seri pada hari kiamat besok. Dan di sana Allah Ta'ala sebutkan lagi pada ayat yauma tabyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh, pada hari akan hitamlah muka-muka, wajah-wajah. Yauma taswaddu wujuhun, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, pada hari yang bersih ataupun putih muka-muka ataupun segala muka, dan juga akan hitam segala muka. Di dua jenis muka pada hari itu, ada muka yang jernih, ada yang muka yang hitam. Yang jernih kerana kegembiraan,
Dan yang hitam ialah kerana amalan-amalannya yang buruk di dunia, menyebabkan dia sangat merasa takut, maka mukanya menjadi muram dan dia merasa sangat gerun pada hari itu. فَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ. Ada ayat yang ni dalam surah Ali Imran menyebutkan فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ. Adapun wajah yang hitam itu, akafartum, adakah kamu kufur sesudah kamu beriman. Jadi orang-orang ni akan hitam wajah dia, akan kecut wajahnya kerana ketakutan. Sesudah dia iman, dia kufur. Wa ammal ladzina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah. Adapun orang yang wajahnya putih bersih, berseri, dia berada dalam rahmat Allah. Hum fiha khalidun, dan akan kekal. Tidak ada lagi ketakutan kepada mereka dan wajahnya berseri sampai ke bila-bila. Itulah beberapa gambaran tentang pengumpulan manusia pada hari kiamat besok. Yang penting bagi kita ini ialah kita berusaha untuk menjadi orang-orang yang disebutkan Allah sebagai wajah-wajah yang berseri. Wujuhun yawma idzin na'imah li sa'iha radiyah. Kerana kata wujuhun, wajah-wajah pada hari itu berseri-seri kerana usahanya yang sangat baik, ya. Sa'iha radiyah, yang diridai. Fi jannatin 'aliyah, dia dalam syurga yang sangat tinggi. Dan wujuhun yawma idzin basirah. Ada wajah yang berkerut-kerut, ya. Wajah yang takut. Jadi alhamdulillah, begitulah gambaran Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita tentang pengumpulan kita pada hari kiamat besok, untuk sama-sama kita menjaga dan kita berusaha untuk memperoleh nikmat dan memperoleh keridaan Allah Subhanahu Wa Taala pada hari kiamat. Maka kita tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.